Isho ai aksung package li i kasanchak la wai pldis nai biem. E niu ni dak sung tho wai pahis dil dau. Ein pisung pun sawa, DHL, FedEx, UPS bi maid service ai pldis ni w. Icho a u bi mi wa ein pisung pun sawa, kan kal dis ni lau mi mung ka paman hala nodnal, kan sung chakal dis ni fim kinain dan fal ngang an, vidan ya sad kan ebeng ai la ekhiang glo daif. Eting mi khahnat kan khailm, bi mal dis ni la lau ning kong mi khwam sam fniangen hengei hevla nodnau, kan long tinum ai la kan wa mit thang faniain an accord. Nahmani kwam wa kwam hang kan song package, e kasan e la lodn mai shak la wai pldis ni nail. Sabanidi. Knisi aliksi an hanu wong. Ai pisung pen sipsi ko niait kemhang bem list kon song lad banana sa DTSM, time saving machine, e fi song package, e kasan hili kan labad. Fiu, po ke ai chet kan song du naip ke bil dis ni od ni fan sa ni thangitan e la iki khani hovidanain paitad midhafab. Hangei pisang fan sau sang po ke ai song keng chak la wai pldis ni sa mel cham nu ni la ne ai la buke ma somesi nu chak luka. Sam keng ga nai ni la keng sing kha yu thim doku. Misa kha in pai Turkey, Chin, UAE, pai tet bantik e la pai danken sau honit. Vidi kan song keng gai pldis ni ein pising pan sawa e bengani plus. Hidam ti mengan TSM ein tang ti tan satuke. Otlasp chat ein ubes timesavingmachine.com, heli WhatsApp, Telegram. Ai shing pep ching tan, e kasan heli sing kha. Labunameng, khahnad, thiu chaklav, pememing e la zip code. Si nam sakun, e la ibiot kang fu song. E la fu bainal dis ni long nam sniab mlikan kam no deula e la khuli ni hyun tan bin. La nyeula sav senggeting si si bep so mong Super Express. La nyeula senggeting ha mu. Express Delivery. La nyeula hai ting sip seng mu. Economy. La nyeula senggeting sam atid. Biem listich kane kasan fasi konsong. Benchuhib, aifnesen tang e la elik fa hanai. Mi khwa maiv, pdaif e la esit yaid, ein thukif kekt. Fu kon hla nu fun kon ai waich kankons, ongai pldesnuk bi TSM lange khwa aip, ank ma khide hin chak luka 8 plus IT. Misikanthi, misikanthi, misikanth, i misikanthi, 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 misika. Anthi, misikanthi, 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 misikanthi. Isikanthi, misikanthi, misikanthi. I misikanthi, misikanthi, misikant. Hi misikanthi, misikanthi, misika. Anthi, misikanthi, misikanthi, misik. Anthi, misikanthi, misikanthi, mis. Ikanthi, misikanthi, misikanthi, mi. Isikanthi, misikanthi, misikanthi. Misikanthi, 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 misikam, chiu buka, huowam, tlast levzika, sikam, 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 sikal, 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 sikals. Fam song kengilo abam. Eku aip thi timesavingmachine.com, halik ni nai WhatsApp. Hali Telegram efi song kmang mai dains ngeting sam nati.